Ефрем Малкешоно, ӟечбуресь! Туннэ ӵектӥсько арнялы йылпумъянъёс лэсьтыны. Оштолэзе Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн сайтаз интыосысь кивалтӥсьёслэсь ужамзылы дунъет сётыны курыса юаляськон ортчиз. Озьы ик котькудӥз шаерын улӥсь аслэсьтыз малпанзэ кельтыны быгатӥз ёрос но кар кивалтӥсьёс соосын быдэстэм уж пумысен. Та арня вискын юаляськонлы йылпумъянъёс лэсьтэмын вал. Вераны кулэ, та ужрадэ пыриськиз 4 сюрслэсь ятыр улосчиос но. Озьы ёросъёсын улӥсьёс пӧлысь ог 53 процентэз умоен лыдъяло интыысь кивалтӥсьёссылэсь ужзэс. Тужгес но бадӟым процент указы Алнаш, Вотка, Кизнер, Шаркан но Бодья ёросъёсысь тӧроос. Огшоры ужало шуыса дунъязы Балезино, Вавож, Глазов, Дэбес но Игра кивалтӥсьёсты. Басьтоно ке ёрос но администраци кивалтӥсьёсты, дунъет ӵемысь тупа. Но вань ёросъёс, кытын, кылсярысь, администраци тӧроос ужало пи умойгес. Со Вавож, Пичи Пурга, Сюмси. Нош Дэбес, Яр, Сьӧлта ёросъёсын ужзылы умойгес дунъет сётэмын ёрос тӧроослы. Кар кивалтӥсьёс пӧлысь умоен дунъямын Сарапул кивалтӥсьлэн ужез. Но вераны кулэ, городъёсысь кивалтӥсьёслы улӥсьёс золгес куронъёс пукто шӧдске. Сарапулын тӧроез умой ужа шуыса лыдъязы 28 процентэз гинэ улӥсьёс. Но со шаерысь вань каръёсты басьтоно ке, тужгес бадӟым лыдпус луэ. Шарае мылкыдъёс шонересь шуыса вера Дэбесысь учыр. Татысь ёрос администрацилэсь тӧрозэ Владимир Черныхез ужезлэсь мозмытӥзы. Ужоскетъёссэ дырызлэсь вазь дугдытон сярысь пуктэтэз кутӥз ёросысь депутатъёслэн кенешсы. Вераны кулэ, 24-тӥ оштолэзе солы ӵектӥзы ни вал ас мылкыд каремезъя ужысьтыз кошкон сярысь куриськон гожтыны, но Черных пумит луиз. Соку ини депутатъёс Россиысь ужъя кодексэз киязы кутӥзы. Со тӧроен юнматэм тупанкылэз одӥг ласянь уретыны луонлык сётэ. Мугез ма, во-первых, кык пол нырысетӥ заместительзэ со увольнять карылӥз незаконно, судъя со восстановить каремын вал ужаз. Собере кутӥз ужаны кизэ, кудӥз шедиз наркотикъёсын, али судить каро сое. Ми со шоры спокойно учкыны ӧм быгатэ ни. Собере со заместительзэ уволить каременыз бюджетлы лэсьтэмын изъян 288 но 5 сюрс манет. И вот со берыктыны кулэ. Та арняе эшшо одӥг воштӥськонэн тодамы кылёз. Тазалыкез утёнъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Музлов ужезлэсь мозмытыны куриз. Тодады вайтом, министр луыса со ужаз 2009-тӥ арысен. Со интые юнматэмын Алексей Чуршин. Владимир Музлов пумысен интернетын соку ик вераськонъёс пуромизы. Одӥг азбамын гожтэмын вал: сое, пе, «Открытое правительство» ӵектосын аслыз куара будэтэменыз кырмизы. Со гинэ-а меда? Серем. Аслэсьтыз малпанзэ та воштӥськон пумысен шараяз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Со пусйиз, тазалыкез утён удысын, кылъёссэ ӟучамен ик верало, бардак. Нош шаермы та удысэз азинтон понна 6 миллиард манет быдтӥз. Озьы ке но эмчиос бастовать каро, висисьёс эмчиослы ӝожтӥсько. Соин ик выльдӥськонъёс одно ик кулэ. Для меня это было ожидаемо. Я считаю, что вот это та самая болячка в республике, вторая после дорог. Мы много говорили, я на всех встречах отмечал о том, что здравоохранение должно быть лучше, человечнее. Мы понимаем, что профессионалы присутствуют, работают, но человечности нет. Поэтому я долго взвешивал, что нужно изменить. Я не говорю о том, что настолько был плох министр наш здравоохранения, что мне пришлось принимать такие меры. Это не экстренные меры, они шли каждый день. Алексей Чуршин тазалыкез утёнъя министрлэсь ужзэ быдэстоз куарусён толэзёзь. Нош бӧрысь адӟом, шуиз Соловьёв. Кин тодэ, оло, «Открытое правительство» ӵектосэ пыриськисьёс пӧлысь ик кин ке министрлэн интыяз пуксёз. Кылсярысь вераса, отчы пыриське Чуршин но. Та арня вискын кандидатъёс эксперт комиссия азьын асьсэлэсь малпанъёссэс, азьпала ужан радлыксэс шараязы. Тазалыкез утёнъя министрлэн интыяз нырысь валысь 11 куриськон сётэмын вал. Но министрлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Музлов ужезлэсь мозмытыны курон гожтӥз. Соин кандидатъёслэн лыдзы одӥглы кулэсмиз. Ваньзы ик ӵектосэ пыриськисьёс удысын огъя югдурез ӟеч тодо, но эксперт группалэн юанъёсыз ӧжыт ӧй вал. Вань сыӵе тӥни малпанъёс, вань сыӵе направлениос, кытын кудӥз, например, претендентъёс тани али министр здравоохранения уг адӟо. Малы ке шуоно, вань тани сыӵе направлениос, как кызьы первичная медико-санитарная помощь, и тӥни со, именно со направлениен али умойгес учкыны кулэ. Министр луыны малпасьёс палэнэ уг кельто кадръёс тырмымтэн, дунтэк эмъюрттэт сётонэн, черодъёсын герӟаськем ужпумъёсты. Ваньзы соос эмъян удысын трос аръёс ӵоже ужамын. Мед со шедьтоз со проблемазэ, самой основной проблемазэ. Кыӵе проблемамы асьмелэн али? Не устраивает поликлинический приём, не устраивает стационарное лечение. Первый приём, сое лэсьтыны кулэ. Малы поликлинический приём не устраивает? Очередьёс бадӟымесь. Чапак та но мукет юанъёслы туннэ валэктон утчаны тыршизы тазалыкез утёнъя министрлэсь интызэ басьтыны мылкыд карись кандидатъёс. Когда мы говорим о времени приёма 12 минут на человека, мы не имеем права рассчитывать на эффективное обслуживание конкретного пациента. «Открытое правительство» ӵектосэ пыриськись кандидатъёс пумысен берпуметӥ кылзэ вералоз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Эксперт ӧрилэн йылпумъянъёсызъя, тужгес трос куара люказ та дыре министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Чуршин. Собере мыно Удмуртиысь медико-социальной экспертизалэн валтӥсь бюроеныз кивалтӥсь Екатерина Мухаметгалеева но тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез Татьяна Дёмина. Мар пӧрмоз, возьматоз дыр. Азьланяз пӧсь вакыт. Элькун тӧроез быръёнъёс. Валамон, проектын вормисьёсъя пуктэт кутэмын луоз ини элькун кивалтӥсен. Азьланяз «Материнская слава» но «Родительская слава» данъетэн ӵош басьтоно коньдонлэн быдӟалаез будыны быгатоз. Али данъям муртлы одӥг пол 15 сюрс манет тыриське. Депутатъёс ӵекто сое 5 сюрс манетлы ке но будэтыны. Со сярысь вераз Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Светлана Кривилёва. Грах ёросысь Вылӥ Эгра гуртысь Песниковъёслэн семьязы «Родительская слава» данъетозь ӧз на буды. Нылпизы соослэн куинь гинэ ай. Данъетъёс сярысь ум малпаське, шуо соос. Озьы ке но, куинез вӧзын ньылетӥез но, витетӥез но пиналъёс люкето. Уго ужаны быгатэмзы но яратонзы татын, оло нош, быдэс нылпи юртлы тырмоз. Песниковъёслэн семьязы куинетӥ пиналзы ар талэсь азьло вордӥськиз. Кисьтэм-басьтэм атаез туж шудо луыны кулэ, серекъяло пичи Валериялэн анаез но атаез. Но со али ик шудо, та коркан яратон котькуд выросын, котькуд кылын шӧдӥське. Инмарлэн куинь кылыз, и мынам тоже оло малы куинь нылпие потэ вал. Ну, всегда. Ми куинь на, братэ вал мынам, мон и сузэрмы пичиез. Туж шулдыр ми улӥськом вал, мон весь ӵошен, братэным ӵошен шудӥськом но вал, школае но ӵош ветлӥськом вал. И мон всегда малпасько вал, чтоб мынам нылпиосы тоже озьы ик мед луысалзы. Золэн зип палем. Вот, молодец. Куд-ог семьяосын нуны вордӥське ке, бадӟымъёсыз пиналъёс пушкын вожан мылкыд но каръяське. Нош татын со шапык но ӧвӧл. Со милям туж спокойный, уг берды. Яратӥськом туж зол. Лерочка, конфеточка шуиськом ми сое. Ещё мон сое шуисько мусокае, зянька-мокае. Вылӥ Эгра гуртын гинэ 27 трос пинал вордӥсь семьяос, нош оглом ёросын 205. Кышкатэк куинетӥ, ньылетӥ пинал вордӥсьёс берло аръёсы тросгес луизы. Семья не боится рожать третьего ребёнка, но вот смотришь на семьи, их не пугает и четвёртый ребёнок. Это хорошие, благополучные семьи, обеспечивающие себя материально сами. Кышкан луысалыз ке, пиналъёсмес пыд вылазы султытыны ум ворме шуыса малпаськысалмы, шуо Песниковъёс. Бо тыршиськом ни. Дунне вылын адями вордске ужан, улын ужан, кызьы шуо, озьы ик тыршиськом, быгатӥськом. Мынам всегда вал мечта, кызьы шуод, с детства мынам всегда потэ вал куинь нылпи мед луоз шуыса. Ну и вроде осуществилась мечта. Куинетӥ пиналзы вордӥськыку, семья бюджетсы соослэн ӧз шугъяськыты. Песниковъёс куинь скал вордо, кунян парсь будэто. Эшшо мушъёсын но выроно, ку ваньзэ вутто, валантэм. Быдэс толалтэ сиськом мушъёслэсь чечызэс. Туж ческыт чаен. Мон мушъёслэсь уг кышкаськы. Аделина тоже уг кышка мушъёслэсь. Сергей атаезлы туннэ юрттӥське но, нош ӵуказе ини апаеныз ӵош лагере кошкоз. Путёвкаез соослы дунтэк висъяло. Со сяна но трос пинал вордӥсь семьяослы кунлэсь пӧртэм юрттэт чакламын. Со туж умой, но валтӥсез ӧвӧл, шуо Песниковъёс. Коньдон, пӧртэм данъетъёс понна пиналъёсмес ум вордӥське ук. Нош таиз ивортонмы «Шундыкар» лагере сюрыны мылкыд карисьёс понна. Аспӧртэмлыко творческой вожвылъяськонэ пыриськыны быгато куатетӥ классысен кутскыса 11-тӥ классозь пиналъёс. Нылпиос асьсэлэсь кужымзэс эскерыны быгатозы пӧртэм ӧръёсъя: суредаськон, литература, крезьгур, театр, журналистика, крезь лэсьтон, проектирование, видеоискусство, дӥськут дизайн, туж трос. Ужъёс кутӥсько 20-тӥ пӧсьтолэзёзь. Туэ вераны кулэ, «Шунды» огазеяськон чурыт куронъёс пуктэ нылъёс но пиос азе. Соосын рос-просгес тодматскыны луоз огазеяськонлэн бамаз. Адрессэ адӟиськоды экранъёс вылысь. Кыӵе эшшо малпанъёссэс улонэ пыӵатыны малпало на егитъёс, тодом аслэсьтыз Ольга Трониналэсь. Гужем озьы ик трос гинэ ужрадъёс чакламын на, со тани тужгес но матысез со Ярын ортчытом ми площадка «Шундэктон» шуса, кыкетӥ арзэ ни. Отын луоз туэ тунсыко диджейёслэн сыӵе, шуом, жугиськонзы ни, битва диджеев, котькуд егит адями, кудӥз таин тунсыкъяське, быгатэ заявка келяны но татчы милям ужрадамы пыриськыны быгатэ. Озьы ик кылем арын сямен ик милям луоз секыт югдуре шедем нылпиос понна «Тулкым» лагерь. Со озьы ик гудырикошкон толэзе радъяськоз. Отчы пыриськозы 40 нылпи, но туэ тематикаез финн-угор дуннеен герӟаськемын. Котькуд нунал нылпиос тодматскозы кыӵе ке но финн-угор калыкен. А собере милям озьы ик кылем арын сямен ортчоз «Юръяр» турслётмы, туэ со культурный шоркарамы ортчоз ни, Быгиын. Озьы ик ужась егитъёсты ми ӧтиськомы татчы, таиз ортчоз 26-тӥ, 27-тӥ пӧсьтолэзе. Но озьы ик Як-Бӧдья ёросын ортчоз «Ворекъян» фестиваль, но со сыӵе ни удмурт егитъёслы чаклам опен-эйр, шуом ни, кылем арын сыӵе ӵектонэн потӥз вал отысь ёзэтэн кивалтӥсьмы Люба Широбокова, туэ но ми соин та бордын ужаськомы ни, туж тунсыко программа дасяськомы. Нош ми али но тотальной диктантлы йылпумъянъёс лэсьтӥськомы на. Малы ке шуоно, тросэз юан сёто, кытысь басьтоно сертификатъёсты. Вераськом. Сертификатъёслэсь кузёоссэс витё Удмурт кун университетын. Тодады вайытом, туэ ортчем ужрадэ ог 700 мурт пыриськиз. Устоосыз ужъёс пӧртэм номинациосъя быръемын вал. 100 балл люкам тужгес арлыдоез но тужгес пичиез пыриськем муртъёс. Со сяна, Ульфат Бадретдиновалэн, текстлэн авторез, диктантэз тужгес но урод гожтэм муртлы нимысьтыз кузьымез вал. Пикулева Маша. Таиз бадӟым удмурт диктантэз гожтэм тужгес пичиез адямимы. Машалы 7 арес. Вуоно аре тоже возьмаськом лыктэмдэ. Но удмурт книга издательстволэсь тыныд пичильтык кузьым, таӵе книга. Гожъяськыны быгатэмзэ нылаш туж усто возьматӥз. Котькуд букваез пасям вузэ поттӥз, пичи кизэ жадьытӥз ке но, мылкыдыз туж умой. Маша 38 балл люказ. Дуто жади но мон, и дуто кема гожтыны вал. Вуоно аре мон школае ветло ни, и гожъяськыны ӵалякгес луоз ни. Нош таиз мукет номинациын пусъем мурт. Яр ёросысь Юдчино гуртын улӥсь Ольга Сунцова 100 балл люказ. Флор Иванович Васильев гожъялляз инкуазь сярысь, гуртэз сярысь, куд-ог кылбуръёс мумизлы но кузьмамын вал. Лыкто тани таӵе кылбур чуръёс, озьы ведь, милям гужемъёсмы самой ӝужытэсь, милям узыосмы самой ческытэсь, нош гурт калыкмы самой ужасез. Ольга Сунцова уно аръёсы удмурт кылъя но литературая дышетӥсь луыса тырше. Дышетӥсь то дышетӥсь, соин ик мон ӧй гожты ук дышетӥсь шуыса. Янгышъёс луизы ке, серекъялозы ук. Ӧй гожты мон дышетӥсь шуыса ук. Не знаю, кытысь тодӥллям дышетӥсь шуыса. Палком но гожтэмын ӧй вал дышетӥсь шуыса. Кышномуртэн вераськон сямен тодмо луиз: Ольга куинь арзэ ик диктант гожъям. Но туэ гинэ пиезлы луыса, аспӧртэмлыко вожвылъяськонэ кыксылэсь ик диктантсэс лэзёно кариськем. Уго ӵапак Альберт маза сётымтэ анаезлы. Радио пыр весь ялонъёс луо вал ук. Тотальный диктант, тотальный диктант шуыса, мама гожтом шуыса, ойдо, шуисько, гожтом. Мон ӧй но гожтысал дыр но, пуксиз, бумага вайиз, пуксиз. Собере тодӥз со результатсэ, мон то ӧй кыл, радио пыр но, телевизор пыр но со кылэм ини. Мама, малы тупатъя, шуэ. Так, кызьы, шуисько, тупатъялом, янгышеным лэзид мынэсьтым, ачид ке 100 балл люкад, мынам но ӝыт луиз. Та дырлы Сунцовъёслэн сертификатъёссы киосазы ӧвӧл на, но соосты витё Удмурт кун университетлэн кыкетӥ корпусаз. Паймоно кадь, курон та кагазъёслы вань, шуо УдГУысь ӧнерчиос. Зэмзэ вераса, ми кылем арын но паймимы вал, сертификат понна лыкто шуыса. Лыкто ӵемысь Ижкарлы матын улӥсьёс, но куд-ог дыръя, шуом, командировкае лыктэм, уж муген лыктэм адямиос озьы ик ми доры пырало но сертификатэз юало. Кӧня ке адями кылем арын гожтӥзы вал, гожтэт пыр но лэзелэ милемлы почта пыр шуыса. Луонлыкмы вань дыръя ми келяллямы вал. Туэ озьы ик лыкто. Та дырлы ог 200 сертификатъёс кузёоссы киын ни. Озьы бере, университетэ эшшо 500 муртэ возьмало. Дыр вань, быгатэмзыя мед лыктозы, шуо удмурт филологи факультетысь дышетӥсьёс. Вузлэн ӧсъёсыз мылкыд карисьёс понна быдэс гужемзэ усьтэмын луозы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арня. Выльысь пумиськом арня ортчыса, тодады вайто, вуоно арня вакчи, покчиарняысен кутскыса шутэтскиськом. Озьы бере, пумиськом ни шулдыръяськон нуналъёс бере. Ӟеч луэ.